Igama lami ndinguSiphamandla Mehlo, ndihlala eMathafini, ndifunda eFrankzibi phantsi koLouis Agri. Kwi-learnership ndiqale ungena nge-1 August 2024 xa iqala. Ukuqala kweprogram into ene-agriculture yinto ebekuvele ndiyithanda, kodwa ke bendithanda icala lemfuyo kakhulu ngoba ndingumntu ofuyileyo. Kodwa ithe uba ngaba ndizapha kule program ndiye ndakubona uba ngaba nezityalo zibalulekile. Ungakwazi uba ngaba ngeli xesha ndisenza le nto yam yokufuya ndibe nangapha ndiyihoyile into yokulima. Izikills endithe ndazifumana kwiprogram le kuba ngaba xa ndithe ndalima nam ndizawukwazi ukuba ngaba ndikwazi ukuthi ndenze izinto ndibe ndinolwazi loba ngaba zenziwa kanjani, ndingenzi into ndibe ndingenalwazi loba ngaba yenziwa kanjani. Noko ndifundile apha kwiprogram uba ngaba iindlela zokulima zeziphi ezirayithi. Program siye zandinceda kakhulu ukuzisebenzisa ngoba endaweni endihlala kuyo kunamatye, so itrektha for ukulima ayikwazi ukuthi ingafikelela khona. So ziye zandincedisa ukuthi ndikwazi ukulima ngazo phaya kwezi ndawo ezingafikeleli itrektha khona. Njengoba ndizawugreda, into endirhalela ukuyenza kuba ngaba ndiqhubekeke nokulima. Noko ngoku nomdla sowumninzi ngoba ulwazi sendinalo kakhulu ngokulima ngoku. Ndisho ndikwazi nokuba ndincedise abanye abarhalela uba ngaba nabo bangalima.